Ale. Tuni nikho a, hiche kibol hi ajeh chomcha in houlimna hin nei leng. Ipu ipa teuvin sahang galhang aum phat le, mi masa ho chun gopi ana lauvin, theikhup ana khen jo hepin. Tunai theikhup dinga hiche jing thum kibol pa hile, som thum hi, ana bol lou nau chu ipi ham tia le, bum kikhen tabang ahi. Tua agam leiset na hiche Moreh gam a ding ahi jeh chun, bum khat ding ahi angai tai ti lunggel le natohna kinei ding phat na chu hiche hi, mi masa ho chun keng thum hi, a keng jong ana tiuvin, bum keng thum jong ana tiuvin, hiche hi eiho Pathen in tu khang a dinga galthel a eipeh u, agam leiset na khat lut dinga eipeh u chu hiche ahi e, ti hi u le nao henga kahin hetsah ahin tin. Hiche hi goteng pen ahin, hiche goteng jong hile, goteng hile, vohcha kikan a jong le thi, acha kikan jong le thi hi. Chule agil a jong kibol a le hiche pa hi, acha jong lut ngam lou hi. Hiche hi jong, keng thum ahi jeh chun. Bum keng thum kiti hi, bum keng thum ahi hin, hiche ho kikhen lutna ahi, agam leiset na doulal, alut galnam mite a dinga jong chu. Bum te son ana khat lut ho chu ivetna le koimacha, aina lama kile umlou ahi ti chu. Hetna hi a chu igam leiset huhna a Pathen ihol den pi chu hiche hi. Galjona ding. Ta hiche hi le ichi nam teu a dinga dammo veiset Meitei te hi ahile ajat jat bol thei te hi ji uva chu. Amahon bol jong le eiho a hiche, gopi hin boldoh, nang goteng hin boldoh ho hi ivetna le Pathen hingjing Pathen inei pau, isem pau hi jeh a hiche hi. Ase apha chunga leng noiya hung vah ding ho jouse idalpeh diuva, thujahna tabanga hiche hi lhekhai kiti hi tuni a Pathen in eiho Kukite man dinga eigonpeh u hiche hi. Tunung le tute chaten hettheina dinga hung kitahlang ahi e. Chule hiche ho jouse a dinga Pathen eipeh hi tuni a Bible chang a dinga hi vetna le, Chronicle bung 1 chang 7 a pat 12 chan hi eiho Pathen in gam leiset uva a Pathen hina kamsoh ihol den na pau abul ipatpeh u ahin, hiche uva lapi dinga eina lhenpeh u Pathen in eiho khang a dinga hi gam thum a vai ahom e, van gam lengpa Jesu chun ama vaihomna gam a sun le jan aum tapoi ati, ti hi eiho Pathen in, Pathen chate a dinga ikihuhhingna thei diuva oging tah a eipeh u inu uva kona hung kitahlang doh Pathen thusah kamchang chu eiol den peh nau hin, aphat le nikho ding hile date 4, lha 2, kum 2024, hiche nikho a dinga tahdoh dinga kigong toh ahi e. Pathen in, amu phatchan le hiche lai gam a um ho jouse umpi le lungdamna pe ding tahen. Chan kimsen eipe tahen ti kahin phondoh ahi e. Amen.